Malawi Today. Takulandiraninso kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Atatha kulumbiritsidwa, President Professor Arthur Peter Mutharika anakhala mu mzinda wa Blantyre kwa masiku angapo ndithu. Ndipo pa 10 October ananyamuka mu mzinda wa Blantyre kulowera chigawo chakummawa. Kumeneku ndi kumangochi kugwira ntchito zina ndi zina za boma. Koma anthu adabwa kwambiri malingana ndi mmene president ameneyu wayendera kuchoka ku chigawo chakummawa kufika chigawo chapakati. Dzulo anthu anali odabwa kuti anangotulukira mwazizizi mu mzinda wa Lilongwe. Anthu anali kukhamukira kumeneku ngati kuti anachita kuuzidwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika afika mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo anayendatu mu mzinda wa Lilongwe ngati mfumu chifukwa sizija zimene zimayendera galimoto za pa convoy ya president. Apa amayenda pang'ono kwimbira wanthu litamuzinga. Tifuna tikuoneseni mmene adachokera ku Blantyre kupita ku Mangochi, kenako tikuonesani mmene wafikira mu mzinda wa Lilongwe. Kamu la wanthu linakamuchingamira ndi kumulandira pa Mangochi roundabout. Professor Mutharika wapempha anthu mdziko muno kuti agwirane manja pomuthandiza kukweza chuma cha dziko lino. Ndi ulendo wake oyamba ofika mchigawochi kuyambira pomwe analumbira ndi kumukhazikitsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino kutsatira chisankho cha pa 16 September. Irondine tipizane kulikonde zikoni. Ndithu mmenemo ndi mmene adamulandirira ku Mangochi pamene adafika atangoyina zisankho. Nde tanena kuti dzulo president ameneyo wafika mu mzinda wa Lilongwe mwazizizi, ndipo umu ndi mmenenso adalandiriridwa mu mzinda wa Lilongwe.
ndithu mmenemo ndi mmene zida kumeneko ku Lilongwe pamene Professor Arthur Peter Mutharika amafika mu mzinda wa Lilongwe. Ndi anthu tanena kale kuti amadabwa kuti popeza mmene amachoka ku Blantyre tidadziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika akupita ku Mangochi, koma mmene wachokera ku Mangochi kupita mu mzinda wa Lilongwe anangochoka mwakachetechete, ndipo kumeneku anakumana ndi khwimbi la anthu ngakhale sadalengeze kuti akupita kumeneko. Ichi ndi chisonyezo chonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika amakondedwa ndi gulu, ngakhale kulengeza olo osalengeza kuti akuchoka akupita kwakuti, koma Professor Arthur Peter Mutharika anthu anabwera mwaunyinji mmene mukuoneramo. Ndithu zimenezo ndi zimene tinakubwereserani padakali pano kuti Professor Arthur Peter Mutharika padakali pano ali mu mzinda wa Lilongwe kumene ndi ku capital city ya dziko lino la Malawi. Subscribe, comment, like, osayiwala kupanga share kuti ambiri akhale akuona nawo zimenezi. Fikira nthawi ina tingoni makumano onse zikomo and goodbye.